Helo na, Iolo Williams ydw i. Dwi'n naturiaethwr ac yn ddarlledwr a dwi'n falch iawn i fod yma yng Nghynog yng nghanolbarth Cymru yn cydweithio efo Llyfrgelloedd Cymru a prosiect Estyn Allan. Rwan yn y fideos yma dwi'n mynd i fod yn deud wrthych chi am sialens darllen yr haf yn ogystal â chydig o fywyd gwyllt Cymru a sut i wneud Cymru a'r planet yn le gwell i fyw. Ond be am ddechrau efo sialens darllen yr haf. Rwan, pa lyfrau dwi'n mwynhau? Wel, amrywiaeth eang, ond dwi yn mwynhau nofelau ditectif a fel sa rywun yn ei ddisgwyl wrth gwrs, dwi yn mwynhau darllen llyfrau am fywyd gwyllt. Mae sialens darllen yr haf yn helpu plant rhwng 4 ac 11 oed i gario ymlaen i darllen dros fisoedd yr haf ac yn helpu nid yn unig i sgiliau darllen ond hefyd i hyder nhw. Mae'r sialens wedi helpu dros 700,000 o blant i gario ymlaen i darllen dros misoedd yr haf. A'r thema, eleni, wel, y thema ydy Arwyr y byd gwyllt a creuwyd hwn ar y cyd gan WWF a'r awdur plant enwog Heath Mackenzie. Felly byddwch yn barod achos mae Arwyr y byd gwyllt yn dod ar-lein ac i'ch llyfrgell lleol yr haf yma. Rwan fydd Arwyr y byd gwyllt yn helpu plant i edrych ar gwahanol ffyrdd o achub y blaned. A da ni'n sôn fan yma am broblemau go iawn hefyd. Dadgoedwigo, llygredd plastig a colli bywyd gwyllt. Ac yn ogystal â dysgu am y blaned a'i phroblema, fydd y plant hefyd yn cael cyfle i daclo'r broblem o golli bywyd gwyllt yn ardal Wilderville. Rwan, mae Wilderville yn le gwych heb os, ond mae yna ddigon o syniadau yna i sut all arwyr y byd gwyllt wneud i trefi a'i pentrefi nhw yn lefydd gwell ar gyfer pobl a bywyd gwyllt. Felly ymunwch â Arwyr y byd gwyllt ar gyfer sialens darllen yr haf a gwnewch yr amgylchedd yn well yn eich ardal chi. Wrth ymuno â WWF am sialens natur arbennig, dyn ni'n gobeithio byddwch chi'n cael eich ysbrydoli i edrych ar ôl y blaned. Mae Arwyr y byd gwyllt, wel, rhan o hwnna fydd llyfrau arbennig, gwobrwyon unigryw a digonedd o syniadau am sut i edrych ar ôl byd natur. Ydych chi wedi cael eich cyffroi gan Arwyr y byd gwyllt yr haf yma? Cysylltwch â'ch llyfrgell lleol i ddarganfod sut allwch chi ymuno â sialens darllen yr haf.